Biasa. Loh, kok kecil? Anaknya. Wah, aku juga raksasa. Loh, kok kurus? Kurang gizi. Mak Lepo, iyo, Mak Pono. Kabanyo Mak Lepo ko lah pasai yo, bakaliliang-kaliliang ka nagara-nagara nan ado di dunia ko. Atau kama-kama se, Mak Lepo? Oh, ambo pai ka Arabia, ya. Italia, Amerika, ya. Cino, Jepang, ya. Kapatang ko paliang jauah kama yo, Mak Pono? Kama? LA. LA ko kama ko? Lubuak Aluang. Oh. Ah, kalau iyo bisa Mak Lepo ko bahaso-bahaso dunia. Nah. Ah, cubo Mak Lepo tes bahaso Arab. Bahaso Arab, a tu? Kalau bahaso Arabnyo buah-buahan. Buah-buahan. Ha. Alpukat. Ayo santiang. Alai. Ah, kalau pisau ko lah majah, baa supayo nak tajam, apo bahasonyo? Assalam, maka tajam. Ayo santiang yo. Ah, kalau mambuek anak ketek. Eh, cilubak. Ayo santiang. Bahaso alai, Mak Pono? Ah, kini ko dari Arab kito pindah ka India. India, alai. Ah, kalau namo sayua di India apo? Eh, sayua bayam. Oh, iyo bayo. Kalau buah-buahan? Buah-buahan. Ha. Buah-buahan, mari-mari pelam. Iyo santiang Mak Lepo yo. Itu, Mak Pono. Ah, kalau bacakak? Bacakak. Ya. Aliu yo air kari barantam eh. Ah, apo tu? Barantamnyo batinju gitu. Oh, gitu. Oh, iyo. Kalau pupuak? Pupuak. Ah. Cik ayam. Ah. Bahaso India ajo tu? Itu bahaso India juo tu. Iyo, iyo. Ah, kini ko kito pindah ka Jepang. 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 Kalau Jepang tu lain, Mak Pono. Apo? Kalau bahaso bok tu, wai re kare kejut ketoto, hei. Yang mau jawabnya apa? Hei, hei, hei. Hei, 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 hei. Nah, itu. Artinya? Artinya salam. Selamat bahaso bok gitu. Ah, iyo. Oh, iyo, padiah. Ah, kabanyo di Jepang ko, Mak Lepo. Iyo, Mak Pono. Di situ kan banyak dak urang nan hebat karate, kungfu. Cino. Silek. Silek, yo. Silek tu di Padang, kalau iyo lah kecil. Ah, berarti Mak Lepo ko bisa yo jurus-jurus apo ko eh? Oh, jurus-jurus tinju ka muko ko apo kalau bahaso jurus Jepang coba? Kalau tinju ka muko. Ya. Ai, tinju ke muke. Tinju ka muko. Oh, kalau dongkak ka balakang? Oh. Eh, dongkak balakang, belang sakali, Ha. Tinju kudeke. Puta sakali, Ha. Belang ciek lai, Ha. Tinju kuduaknyo. Ah, kalau urang hamil di tapi lauik? Eh, sai sake kure-kure. Oh, iyo santiang, Mak Lepo yo. Mak Pono. Alai. Ah, kini ko kito bahaso Cino. Ah, cubo lo, Mak Lepo bahaso Cino. Kalau kito mancilok tangah ari. Haiya, siang siang, maliang siang. Oh, iyo, padiah yo. Ah, seandaikan kito nampak cewek lewat di muko. Haiya, licin pawa. Oh, ambo bisa lo bahaso Cino ciek. Cubo, Mak Pono. Ambo, kalau minta dicium dek cewek. Ya. Lah. Haiya, sun cek lai. Ah, kini baitu malah, Mak Pono. Ya. Pado panjang bana carito. Ya. Kito panggia dulu Yuma Sukaese. Ondeh, Mak Lepo. Iyo, Mak Pono. Sabana kambek, Mak Lepo. Kenapa, Mak Pono? Aduh, duh. Bodinya, Mak Pono. Kalau ambo caliak dari sampiang kida. Bantuak sia, Mak Pono? Mirip bana jo Dina Mariana, Mak Lepo. Kalau di sampiang kanan, mirip bana jo Dina Lorenza. Iyo, Da. Iyo, tetapi sayangnyo kalau ambo caliak dari muko, indak ubahnyo bantuak Dina Musa Peda. Ah, kini baitu lah, cakak baduo. Mak Pono jo Sukaisih nyanyi. Ambo turun pentas. Auih, lah nyanyi baduo. Ambo nyanyi? Yo. Oh, kecil. Musik. Mak. Ah, juo di Buyuang lai. Eh, tapi amak ka mancari ambo bini, alun juo lai. Apak kapak jo mancari bini. Alah ampek ko bini apak ko, baa amak ko. Eh, Buyuang ketek baru, Mak. Eh, walaupun ketek, dialah ambo nyo. Kalau nak capek bini, Mak. Asia dek Buyuang. Tapi si Roy. Si Roy nan gapuak tu? Eh, hei. Si Roy juo di den, Mak. Si Roy juo di den nye. Nan lain bialah indak. Nan lain awak tak nio. Buyuang pamurah diri, awak bagalak si Roy.